Hristos dirildi. Benim adım Çernioglu Bogdan. Bän 7 yaşındayım. Moldova Respublikasında yaşêêrım. Bu benim sevgili aylem. Ne var nicä annadasın aylemiz için? Benim aylem büük hem dostlu. Yaşêêrız edi kişi. Bu benim bobam. Onun adı İvan Aksentyeviç. O pek çalışkan. Bu benim anam. Onun adı Svetlana Mihaylovna. Mihayla İvanovna. Mihayla İvanovna. O pek gözäl hem dä ufak. Bunnar benim kızkardaşçıklarım, Arina hem Polina. Onnar pek şen. Bunnar benim kardaşçıklarım. Bu Egor, bu Tihon. Onnar pek gözäl sesleerlär. Bän pek beenerim benim aylemi.